Tiritayie Sonko atishipe paalotu enkop inyi. Amu ore irmurran le Kisonko nairiamariyie natadua olee ore empijan nayioloki intae olee menare ng'ole nitii kurum oonkishu. Ore paiter ayiolou irmurran le Kisonko enaa esirit nabulunye naa piiteru ajo ate the mighty south. Erikito olmurrani opi le Kibora. Oyie kamaa amu ina kiteng oshi ntera airikoki orkidong'oi itanatutua. Lelo orkilikuai oing'ua irmatapato. Oyie kesipa enajito oltasat. Naa ore enaitisip ore tolosho lormatapata amu pookin naatisi peeku enedung'i rahe amu keyiolo naaji ninye emurua Narok atua ormuate eitu aikata emany oltung'ani nitu aikata emany enkiteng. Ore piiter ele tasat tormatapata ajing olorika le deputy governor nikitoni Nyankole 2014 2015 nikipuo aatoniki naa oleleng'u orgavanai naa memusi orbungei naa irkidoru pokira. Ore ena nikitoniki ele tasat nikilikuan ake iyiook imbaa are. Ejoki iyiook Amaa naaji olmurrani oyieu olarrabal nemeeta elong'o nemeeta mbaa ololo naata aing'oru nyoo tolarrabal. Nikijoki kiyieu esiai nikilikuanishore iyiook kaja oota mpala. Ore inakata naa olmurrani ake ilo le Kundusi oidipa diploma tolosho lormatapati. Ore pee kindip entumo enaa duo, ore pee ekenyu niger ilo murrani ilo le Kundusi naa entanata nabo. Oyie keteleja iyiook ina olong. Ore enatusujua pikipuo ajurr ate nikiyiolou ajo long'oi ng'ole mikiata ombaa naapuo olarrabal, nejoki iyiook ore amu inakata iyakuku ilewa enishookinono sukuul neun tenkopis enye elaki wenkamisini naa Nyangulo oor aoriki Nyangulo bursary. Amaa mpaka ine eteleja ng'ole iyiook tenkiriamari. Ore eneuni ore pikidumu ormurrani tenaa ototii inkishu oji Osoi nikipik abori oltim lenye. Ketanarua Osoi. Amaa mpaka ine naaji enajoki intae enejo ele payian ee keton naake nijojo ajo elejisho naa atii nanu aboitare toltiren. Ore peelotu ormurrani lo Lekundus alo promotion amu etuoki promote metaa director neshukokino iyiook irmurran nejo eninyi itung'ole enkiteng naa erubata inyi namaoru intae namajo aya amu itu ng'ole ajo ilepu ajo kitii enkerai. Nisho iyiook irmurran maape enkiguana nikipuo nisho iyiook iropiyiani nikiwoshie entumo enkang nikiyau ormurrani lormolelian lenkang e Nkaitoli. Enoolong ake kitiakitia ormurrani ele itu eshukuni. Eshomo ilo murrani esiai, iterua esiai eeta enkinyera. Neyiolo Enkai ang naa entaboi ena lejo nikitang'oro alang'oro esaloi niking'ar enang'ole kiyieu. Oyie kamaa tine kesipa ele payian ololejisho enaa olosipaki nitabaya. Ore peelotu ng'ole enkiting'oto e siasa Nejoki ele murrani le Nkaitole, ore paamaashore amu ira enkerai nanana, akaing'uraki esiai permanent. Paa enashomo nanu, nalo kake paamaashoro, atejo naa ng'ole kaitago. Nepik revenue. Ore piigil inkishu, nejoki iyiook irmurran, oyie eton ng'ole ake una ena ng'ole rubata inyi. Amu atoishe ng'ole natoiwuo ntae, hoo duo enaa kayiu nkulie kera, eini oshiake enkerai botor etii, eini oshiake nkera kutitik etii embotor aji. Eton ake ayieu ntae. Keeta tenakata ormurrani oji Joel Tiampati otii enkopis enye. Mayiolo taata amu njo oshi ibelekenya ele tasat. Peyie kamaa mpaka ine ketii eleja. Najo nanu inji inenkutuk ai. Siritai Mugie kitubulutua. Netumurataki ng'ole iyiook. Naa ore oshi enisuyie olmurrani neosh olchoni nejokini nyoo amu itaa olee. Amaa amu esipa rishat intokitin. Oyie kanyoo taata pikincho ena olong elusoo itu ing'at iyiook inoshi kulie? Amaa tenakop, amaa duo enaa council ninye eimakini, emindipa sintae atamijaki ninye naa nabo, emiatata too lele momo. Amaa apa amu nejia naa etiu, pikintanareyie paaja paitodorrop. Amaa apa ejo ormaasani enemayianisho, enkolong ang enilepu, Tang'oro iyiook iltoi loomanya, naa enidoyio nemishoroto tiang. Iyie amaa tenakata amu kiata irkansolani aare loolnyangulo, akijito dii peedoyio lole enaa kijito peetoki apona? Ore ng'ole emayian iyiook toomanyat amu kishomoita manyat netiakaki iyiook entopir eneeto. Keyiaa oshi empiron olayioni. Kira lasho, kake lasho oota nkishu. Amaa naaji taisere mirihi tenemerik ilasho meeku nkishu naibirutuo? Paa ng'ae ibirutuo? Maa yiok? Paa kakitum mibiruni yiok nikietuo naa.